Мүнөө Буряадаймнай театрнууд ээлжээтэ шэнэ хаһаяа нээжэ эхилэнхэй. Театрнуудай зохёохы бүлгэмүүд шэнэ һонин зүжэгүүдээ дурадхана. Тиимэһээ мүнөө хотынгоо ажаһуугшадһаа театрта дуратай гү, ямар зүжэгүүдые хараха дуратайб гэжэ асууя. Намда нэгэ асуудал бии юм. Та манай Буряад Уласта ямар театрнууд бии бэ гэжэ мэдэхэ гүт? Народный театр. За. Бурдрам, Бурдрам. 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 За, үшөө. Театр оперы и балета, Русдрам, молодёжный театр. Бурдрам. За, үшөө. Оперный, ну, детский, кукольный театр, русский драмтеатр. Оперный, театр бурятской драмы, русский драматический, молодёжный театр. Бурдрамые мэдэнэб һайнаар. Би мэдэхэгүй. Нэгэшье мэдэхэгүй гүт? Үгы. Театрнуудта ябадаг гүт? Үгы. Бурдрам, оперу, балета. Театрнуудаар ябадаг гүт? На, ябадаг. Хэдэ, юун, шэнэ жэл юм болоходонь, бүхэли семьягаараа, юугээрээ хуу башуулан ябадагбди. Халташдаг баһа. Удаан ошоо. Бурдрам ходо ябажал байдаг гүт? Үгы даа, үни болоо. А театр ошохо зугта? Үгы. Ошохо һананагта? Үгы. Буряад театр ябадаг гүт? Ябагша. Ямар? Ну, хэн мэдээ даа, ну, тэ. Хэн дуратай гээд лэ. Ой, это было давно, давно, давно и неправда уже. Неправда или правда? Ну, было. Буряад артистнараа мэдэхэ гүт? Чингиз Раднаевые мэдэхэб. За. Тогочиевые, Нина Тогочиева, Зориг Тогочиев. Оперный, Дугаржаб Дашиев, Саян Раднаев, Чимита Шанюшкина. Баир Жамбалов, Лия Балданова. Ну, много. Олон, олон. Тэрэ заслуженная артистка Егорова мэдэнэб. Буряад Уласнай баян түүхэтэй театрнуудаараа олон гэжэ мэдээжэ. Буряадай, ородой драмын, опера болон баледэй, залуушуулай, хүүхэлдэйн. Тиимэһээ, хүндэтэ харагшад, театрнуудаараа ябажа, хэлэ, сэдьхэлээ баяжуулжа, бэлигтэй зүжэгшэдээрээ танилсагты. Далитай болонхой.